Protesaun Sivíl, UNESCO no BMKG sei hala'o identifikasaun ba komunidade sira ne'ebé sai vítima tsunami iha tinan 1915 iha Marinir. Komandante Nasionál Protesaun Sivíl Timor-Leste, Nuno Romualdo Gomes, hato'o informasaun ne'e hafoin remata workshop iha edifísiu APC Caicoli, kuarta-feira semana ne'e. Tuir nia, atividade ne'e importante tanba bele reforsa no hakbiit protesaun sivíl, liuhusi apoiu BMKG no UNESCO Indonézia no UNESCO Timor-Leste, oinsá mak bele koordena no koopera ho sira atu halo peskiza no buka informasaun kona-ba tsunami ne'ebé akontese iha Timor-Leste. Hakbiit kapasidade de Autoridade Protesaun Sivíl, liuhusi apoiu ita-nia maluk sira husi BMKG Indonézia ho UNESCO Indonézia. Inklui mós ita-nia UNESCO husi Timor-Leste, inklui ita-nia parseiru internasionál sira husi IOM, ho mós UNDP. Sira fó workshop ida-ne'e, nia objetivu ida, oinsá ita atu koordena, koopera ho sira, para atu bele hala'o peskiza ida profundu, para atu bele buka hatene kona-ba informasaun sira kona-ba tsunami ne'ebé mak durante ne'e akontese iha Timor-Leste. Atividade refere hala'o durante loron hira? Atividade durante loron tolu ne'e semináriu, agora daudaun ita hahú ne'e. Ida seluk, ekipa BMKG, Autoridade Protesaun Sivíl, UNESCO, sira sei tun ba iha terrenu, halo koordenasaun ho ita-nia autoridade lokál, ita-nia xefe suku, xefe aldeia sira, atu buka identifika ita-nia ema sira ne'ebé mak sai vítima ba iha tsunami ne'ebé mak akontese iha tinan 1995. Iha 1995, iha kampu Marinir, akontese tsunami. Iha momentu ne'ebá, ita-nia komunidade, ita-nia ema balu mate, sasán balu estragus, bero-oan sira hodi iha ikan ne'e, sira-nia atividade ekonómika kuaze het. Nune'e Protesaun Sivíl, BMKG no UNESCO sei tun ba terrenu halo koordenasaun ho autoridade lokál sira atu identifika ema sira ne'ebé sai vítima ba tsunami ne'ebé akontese iha Timor-Leste iha tinan 1995, Beto Marinir, no momentu ne'ebá komunidade balu mate, inklui sasán balu hetan estragus. Ho peskiza ida-ne'e halo para bele dokumentasaun no livru ida, hodi hanorin estudante sira iha eskola atu sira hatene kona-ba istória tsunami ne'ebé akontese iha Timor-Leste, ne'e matéria ne'ebé importante. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.